Lección 7. Torokrokug adverbios. Aquí vamos a presentar una lista de adverbios que utilizamos en las distintas oraciones o utilizamos en las distintas conversaciones. Kena, que quiere decir primeramente, mro, finalmente, badi, una vez, que voy dire, a diario, viare, ahora, hondrin, ayer, mugira, antes de ayer, modera, hace 4 días, madare, hoy, gdb, mañana, mugume, pasado mañana, mrobo, dentro de 3 días, cojaquena, de madrugada, codrune, de noche, coraire, es tarde, derabe, hace rato, dere, tarde, wo, ya, ñonoruore, mediodía, bomo madate, la otra semana, bomo conende, la semana pasada, bomonete, esta semana, conete, este año, comadate, el otro año, coconende, el año pasado, cocuati, hace un año, conera, hace tiempo, meguera, hace años, sunete, este mes, sumadate, el otro mes, suconende, el mes pasado. Su significa mes y su también significa luna en ove. Nede, aquí, yede, allí, sede, allá, teri, dentro, conime, cerca, jaquen, también es cerca, mende, lejos, y move, también es lejos, queen, arriba, bidiquin, encima, tibien, debajo, tani, debajo, ngoso, abajo, nago, al otro lado, bore, alrededor, teda, en medio de, core, así, come, o también blo, malo, botorego, despacio, hume, o hurra, drekebe, o hutr, rápido, ere, o también cabre, quiere decir bastante, chi, poco, chitani, poquito, hon, sí, metre, cierto, ña, ña o ñagare, quiere decir no. Actuaita. Espero que les sea útil en el aprendizaje del idioma Ngovere.